15 ахуыргӕнӕджы Цӕгат Ирыстонӕй систы федералон программӕ «Земский учитель»-ы уӕлахиздзаутӕ. Уыдонӕй алчидӕр райста иу милуан сомы ӕмӕ хъӕуты скъолаты куыст. Контракты сӕйраг домӕнмӕ гӕсгӕ дзы ахуыргӕнӕджы дӕсныйады хъуамӕ фондз азӕй къаддӕр ма бакуса. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй та сӕ бон у, куыд сӕ фӕнды, афтӕ спайда кӕнын. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар дӕр Дарья Ночкина сси конкурсы уӕлахиздзау. Райдыдта кусын Павлодольскӕйы станицӕйы скъолайы англисаг ӕмӕ немыцаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕгӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Stand up, please. Good morning, children. Good morning, dear teacher. Дарья Ночкина сывӕллон уӕвгӕйӕ йӕхицӕн сӕвӕрдта нысан фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕг суӕвын. Райста уӕлдӕр ахуырад. Ныртӕккӕ сыгъдӕг дзуры англисаг ӕмӕ немыцаг ӕвзӕгтыл. Дарья бацархайдта Земский учитель, зӕгъгӕ, федералон программӕйы. Ӕнтыстджынӕй ахызт конкурсы дыууӕ къӕпхӕны сӕрты. Кӕд ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр сси Цӕгат Ирыстоны 15 хуыздӕр ахуыргӕнджытӕй иу. Конкурс я принимала. Конкурсы архайдтон, ахуыр ма куы кодтон, уӕд. Иннӕ архайджытӕ уыдысты фӕлтӕрдджын, бирӕ азты куыстой скъолайы. Мӕнмӕ стаж уӕвгӕ дӕр нӕ уыд, уыдтӕн студенткӕ. Конкурсы уӕлахизы фӕстӕ бафыста хъӕуккаг скъолайы фондз азы кусынмӕ контракт ӕмӕ райста милуан сомы. Дарья кусын райдыдта фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕгӕй Мӕздӕджы районы Павлодольскӕйы станицӕйы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕд сывӕллӕттимӕ архайын ӕнцон нӕу, уӕддӕр йӕ куыст у цымыдисаг, хӕссы йын ӕхсызгондзинад. Разновозрастные дети и когда Мӕ ахуырдзаутӕ алыхуызон кары сты, сабитӕм сӕвзӕры ног ӕнкъарӕнтӕ, хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ та ӕмбаргӕдӕр сты ӕмӕ йӕ зонынц, скъоламӕ цӕй фӕдыл ӕрбацӕуынц, уый. Афтӕмӕй мын алы кары сывӕллӕттимӕ кусын дӕр у цымыдисаг. Павлодольская станицӕйы Дарьяйы не зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕнды йӕ контракты фӕстӕ дӕр ам баззайын. Скъолайы дӕр уӕдӕ сӕ ног ахуыргӕнӕгӕй райгонд сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Дарья уайтагъд ссардта сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм фӕндаг. Дарьяйы уӕлдай ма ахуыргӕнӕндоны дыууӕ педагогы сты конкурс «Земский учитель» уӕлахиздзаутӕ. На протяжении трех лет у нас были Ӕртӕ азы дӕргъы нӕ бон нӕ уыд ссарын англисаг ӕвзаг информатикӕ ӕмӕ математикӕйы ахуыргӕнджыты. Фӕлӕ программӕ «Земский учитель»-ы фӕрцы нӕм ныр фӕзындысты, не скъоламӕ ӕрбацыд ӕртӕ ӕрыгон специалисты. Программӕ «Земский учитель» ӕххӕстгонд цӕуы 2012 азӕй нырмӕ. Программӕйы ӕххуысӕй Уӕрӕсейы хъӕуккаг скъолатӕм кусынмӕ ӕрбацӕуынц ӕрыгон специалисттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.